Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie Liuz, ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi i dauh mienh muoz-doic da'gaeqv nyungc biouv nor, yie mbuo mv bung mienh heuc juqc muo biouv nor. Juqc muo biouv naaic hnangv naaiv oc. Juqc muo biouv naaiv haaix zanc yaac maaih. Liuz ninh maaih camv jiex naaic 11 hlaax taux 12 hlaax ninh zuoqc camv jiex. Liuz mbuo hiuv gorngv ninh zuoqc naaic hnangv haaix nor, hnangv haaix nor mangc cingx daaih hiuv gorngv ninh zuoqc liuz mbuo cingx daaih gaeqv duqv. Daaih mangc gaax oc. Juqc muo biouv naaiv mbuo hiuv gorngv ninh gox mv gox naaic hnangv naaiv mangc oc. Mbuo zorqv mbu'ndoqv daaih hei heng guaih. Gorngv hnangv guaih ninh ndopv mangc buatc maeng maeng nor, ninh mv gaengh zuoqc oc. Gorngv mbuo guaih buatc yangh yangh hnangv naaiv nor zuoqc aqv. Juqc muo biouv naaic ninh maaih ziex zung nyei oc. Mbuo gaeqv mbuo zuqc liouh jienv neix. Gorngv mbuo mv liouh neix nor, ninh zung cuotv camv. Juqc muo biouv naaiv gorngv hnangv ninh yiem hlang liuz mbuo nungc buoz guaih mv taux nor, mbuo hnangv naaiv mangc oc. Gorngv hnangv ninh nyei gu'guotv naaiv maaih ziex njimv nyei hnangv nor. Maaih ziex njimv nyei naaiv, hnangv naaiv, naaiv ninh mv gaengh gox. Gorngv ninh gox nor, ninh mv maaih njimv aqv. Hnangv nor mangc naaiv yietc duqv. Juqv-muov biouv naaic ninh ndopv maaih jienv dienh nyei oc. Mbuo oix zuqc nzaaux nzengc ndaangc cingx daaih dorh mingh opv.